Բարեւ։ Վերջին նորոյթ, եթէ մէկու մը հարցնելու ըլլաս, ի՞նչ կայ տունդ։ Չորս-հինգ հատ կատու, երկու-երեք հատ շուն, ասոնք մեծ հպարտութիւն է։ Ասոնց մայրն ալ ինքն է, հայրն ալ ամուսինն է։ Շատ աղուոր բան մըն է տունին մէջը կենդանի մեծցնել, շատ աղուոր է ունենալ եւ մաքուր-մաքուր պահել, բայց աս կենդանիները մեծ խնամք կ'ուզեն, մաքրութիւն կ'ուզեն, ամէն օր սանտրուիլ կ'ուզեն, լուացուիլ կ'ուզեն, եթէ ոչ, իրենք ալ աղտոտ կ'ըլլան, տունդ ալ աղտոտ կ'ըլլայ, դուն ալ կը հոտիս։ Ասի շատեր նկատի չեն առներ, կը կարծեն, որ բան մըն է, ասանկ տունին մէջը դրեր ենք, ինչ աղուոր, աթոռին վրայ ելեր է, սեղանին վրան ելեր է կատուն, խնդալիք, ասոնք խնդալիք առարկաներ չեն, ասոնք կենդանի են, բայց ասոնք ալ հոգի ունին։ Առաւել պէպէք ունեցող մամաները, մեղք են ատ պէպէքներուն։ Տունին մէջը ձեր ուրախութեան համար դրեր էք հինգ հատ, վեց հատ կատուն, դեռ դուրսի կատուներն ալ կը կանչէք որ ներսը, եւ առաւել, երկու-երեք հատ ալ շուն ունիք։ Աս պէպէքին քովը դուք ատ մաքրութիւնը կրնա՞ք կոր ընել, ամէն օր լոգցնել, լուալ, մաքրել, շունը անոր համեմատ պատուաստը ընել, կատուին ալ, շունին ալ, ճաշերը իրեն յարմար, եթէ ոչ, ճաշ մը եփեցիր, աւելցուցիր, դիմացը դիր թող ուտէ։ Չըլլար անանկ, անոնք առաւել ուրիշ տեսակ խնամք ունին։ Մենք որչափ որ ըսենք, որ շունը, կատուն մեր զաւակներն են, մեր զաւակները չեն կրնար ըլլալ, անոնք կենդանի են, մեր զաւակները մեր ծնածներն են։ Առաւել, անցեալները տեսայ, երբեմն կը հանդիպիմ ատ տիկինին, գիրկը պէպէք մը, երկու հատ շունը բռնած, միւս կողմէն ալ կատուները քովէն կ'երթան, կատուները դուրս պիտի ելլեն հարկաւ։ Պէպէքին երեսը ատքան աղտոտ էր, որ եւ մէկ ձայնի վրայ ըստ կու լար կոր, այնպէս մըն ալ կու լար կոր, որ յայտնի է հիւանդ է, տաքութիւն ունի։ Այս անգամ մօտս էր, ըսի որ ի՞նչ է, ինչո՞ւ կու լայ կոր աս պզտիկը։ Ըսաւ որ տաքութիւն ունի, ըսաւ, քունի ատենն էր, ես ալ հանեցի։ Ինչո՞ւ հանեցիր, ըսի։ Ըսաւ, շունը ստիպուած եմ օրը երկու անգամ դուրս հանելու։ Է լաւ, ըսի, աս կատուն ի՞նչ է քովդ։ Ըսաւ, անոնք ալ չեն կենար կոր, անոնք ալ ետեւէն կու գան կոր։ Շուն, կատու, քանի՞ հատ ունիս, հինգ հատ կատու, քանի՞ հատ շուն ունիս, երեք հատ, երկու հատը քովն է, մէկ հատը տունն է։ Լաւ, ատ պէպէքը, ատ աղտոտութեան մէջը։ Դարձայ ըսի որ հիմա ասի տուն կ'երթաս, ինչ աղուոր, կը լոգցնես զինքը, դեղը կու տաս, ճաշը կու տաս, աղուոր-աղուոր կը քնանան, պէպէքին ասանկ դպայ, ըսի որ անանկ չէ մը։ Շատ, շատ աղտոտ էր պէպէքը, հիւանդ էր։ Ըսաւ չէ, իրմէ առաջ սա միւս զաւակներուս պիտի նայիմ։ Քանի՞ հատ զաւակ ունիս, հինգ հատ կատու ունիմ, ըսաւ։ Ա, անոնք ալ իր զաւակներն են։ Ամենայն դէպս ինչ որ կ'ընէք կոր ըրէք, բայց մեր զաւակներուն մեղք է, զաւակներուն նեղութիւն մի տաք, հիւանդութիւն մի տաք, հիւանդութիւնը շուտ մը դուռին ետեւը կեցեր է արդէն, ամէն բան սուղ է։ Բժիշկին մը պիտի տաս, դեղին մը պիտի տաս, դուն քեզի մը պիտի նայիս, տունիդ մը պիտի նայիս։ Ամենայն դէպս ինչ որ կ'ընէք, ձեր գիտցածը ըրէք։ Բայց անդիէն այս շրջանի մէջ մանաւանդ վկայական առնողներ կան, բարձր նիշեր բերող պզտիկներ կան։ Մամաներ իրենց խօսք տուած է, եթէ յաջող ըլլաս, ես քեզի պզտիկ կատու մը պիտի առնեմ կամ պզտիկ շուն մը պիտի առնեմ։ Կարծես թէ առանձին խաղալիք է։ Կ'առնեն, մէկ-երկու օր պզտիկը կը նայի անոր, բայց ամէն մէկն ալ, շունն ալ իր պէտքը ունի, կատուն ալ իր պէտքը ունի։ Բայց դուն եթէ պէտք չունիս անոնց, մի բերեր, համոզէ ուրիշ բանով մը, որով դուն պատրաստ չես անոնց նայելու։ Վերջացաւ, ամառը վերջացաւ, իրենք ալ ձանձրացան, դուն արդէն ձանձրացած ես, վերամուտին շունը կը բռնէք կամ կատուն կը բռնէք, կամ աղբին քովը կը դնէք, կամ ալ անկիւն մը կը դնէք։ Լաւ, մեղք չե՞ն մը, ատ կատուն ալ, շունն ալ հոգի է, դուք տունը բերիք, նայեցաք, ուրախացաք, վերջը չէք մտածեր, որ անոնք դուրսը ինչ պիտի ըլլան։ Ինչ որ ալ պիտի ընես, նորէն կ'ըսեմ, նորէն կ'ըսեմ, խիղճով ըրէք։ Ձեր ուրախութեան համար մի ընէք։ Գիտցէք, որ ամէն նայողին վրայ դիտող մը կայ, անոնք ալ հոգի ունին, անոնք ալ խօսիլ չեն գիտեր, բայց անիծել կրնայ ըլլալ որ գիտեն։ Ինչո՞ւ կեցած տեղդ անէծքի տակ մտնաս, ինչո՞ւ կեցած տեղդ իրենց մեղքին մէջը մտնաս, ձգէ, ամէն մէկը իր տեղը թող երթայ։ Մնացէք բարով։